Masikini ye mwenye ulisa ye famiyi yahahe mali za uharamu. Masikini ye mwenye utuma mali za uharamu ili yende yafurahishe mdrumshe wahahe. He masikini, eka ngamdjuwa ukana mwahifa, ngamdjo ulembeziwa ho kaburini ho hata haina mwaha ye maraya wadjo humsamihini. Hata haina mwaha ye maraya wadjo unikiwa ze haki zahao. Hata haina mwaha ridjo uwaswili ye Jalla Jalal, yende yarihasibu sontsi piya. Bogosi mdra Mngu, sha ye masikini. Mnyezi Mngu hamruzukiya mdrumshe ikao, bismillahi, masha Allah. Djeuri ya Mnyezi Mngu pvahe ndo nondo kabisa. Ye mdrumshe ola, djeuri ya Mnyezi Mngu hama ndaye. Sha ye masikini tsena hama ndaye. Hotimize mashuhuli yahao pvala pvwabakisha muda mshashi, ne idi ho hudja. Ye mwanamme ola hadépenser ha ndrondro kabisa, nge mandzi mandzi, ngutsongo ufikiri ukana, yo aibu hamba ukana idi ya mwando ndjashinda nadja nataka ho dahoni. Yo aibu hamba ukana idi ya mwando ndjashinda nahudumle mdrumshe ye idi na pvo hata pvahanu nge bibi harusi. Ye mwanamme ola hadépenser ha ndrondro kabisa. Hadjuha pvala hende ho hango ndi yalauliye mdzadze wahe. Mdzadze wahe ho ono uso nguono ukana ye mwana ngena hamu ndrondro kabisa. Na ndrongo ikao ngazimtaabishao. Yeza udjiriya hindri bo mwana. Ye mwanamme ola hatsi hadisi hambiye mdzadze wahe. Mdzadze wahe hadjuse mandza pvala hamombela dua zindji za khairi. Harenge carte bancaire yahahe pvala hanika ola mwana hamwambiya ukana, enda ho banki ba ngapvo mna riali uwo sha yumba pvititi bo mwana sha inshallah ngudjo usaidiya. Ba isho mba pvititi bo mwana hangu. Ye mwanamme ola haharaya hausikini ya ola mdzadze wahahe. Mdzadze wahe pvaha izo yazingara ndo ndizo amba ukana la, yenda ba wende mwana hangu, wende warenge mna riali uwo ba ngutsodjo husaidiya. Ba isho mba pvititi bo mwana hangu. Ndo ndizo ye mwanamme ola howaswili ho banki, hado tunda haono mapesa yaliyo ho pvontsi. Harambiyo hende hakaze mapesa yale le koshi. Ye mwanamme ola ngutsongo ufikiri, wakati ula ze sura zahe mdrumshe wahe ngazitsongo humhele ho matsoni. Yo aibu hamba ukana ndjashinda nahudumle mdrumshe idi na hata hapvahanu nge bibi harusi. Ngamdjo parwa ni aibu. Ye mwanamme ola hanyama hafanya hama ukana ngufungo ye mbondze he makoshi, harenge mapesa yala pvala haroha ho pvondze. Ye imani yahe mwanamme ola kedja msamihi. Ye mwanamme ola ngutsongo udjifikiriya ukana tsi fude. Ye pvanu ye idi ya mwando yahangu na bibi harusi ndo henda namlise za uharamu. Ye pvanu ye idi ya mwando yahangu na bibi harusi ndo henda namvaze za uharamu. Ye pvanu ye marahaba yahangu no nduwize he mdrumshe ndo henda nawalise za uharamu. Niwavaze za uharamu. Ye pvanu ye mahaba yahangu ne mdrumshe ndo henda namvaze za uharamu ne nimfurahishe. Nihundre ze radhi zahahe ni ansu ye Jalla Jalal. Idjo mkinisha ukana mwenye mapesa wenge harumwa hali ndziro raha nami. Yetsi djo katika yadje eka pvale mapesa yanu yandraya yakaya hangu mi nde nayalatsa ye mdru mwenye uyarondo wahaya bali hadja haninke. Ye mwanamme ola hastaghfiru Mnyezi Mngu haredjei ho banki hende harenge mapesa yala, nde hanika yola gardien hatsi hadisi hamwambiya. Ye sécurité ola hamwambiya ukana bo mwana, ye ngodjuwe mwenye mapesa yanu, yanu ya mdru ikao ye mdru mdru hazi ndrondro kabisa. Haredjei yadje yatsahe mapesa yanu kadja parisa, na apvo haombeleya haina mdru mwenye udjo redjeze mapesa yanu dua zindji ndrondro kabisa bo mwanama. Marahaba mendji bo mwanama. Ye mwanamme ola haredjei ho dahoni hende hatriye hadisi hambiye mdrumshe wahahe. Ye mdrumshe wahahe hakaya karibu no heuha ha furaha. Ye mdrumshe wahahe ikama pvala ye mdrumme hambe ili yataka hamhudumla ye idi. Tsudjuwa nimswifiye nidje enamna mdrumshe ola yakamwambiya ukana bo mdrumme waha. Wo muhimu bo mdrumme wahangu ndo unu unu. Ngapvo wandru ikao ngwaona mapesa bo mdrumme wahangu wahudumla ze idi ngwadjoka upvira ze idi zahao mo lapitali bo mdrumme wahangu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pvo watsunilisa za uharamu. Pvo watsunipvandza za uharamu. Pvo watsulisa ye dhul arhami yahangu za uharamu bo mdrumme wahangu. Ye udjo hulipva Mnyezi Mngu bo mdrumme wahangu. Nami ngamwamini ukana Mnyezi Mngu wo nde mwenye uruzukiya haina mdru ikao nguwandzo. Ngamwamini ukana Mnyezi Mngu ngudjo riruzukiya mariziki mema ya khairi ya halali raha nayo bo mdrumme wahangu. Kwadjawahi waroha pvala tsi hale shemedji wahe, hangu wahula habali ya taka nyindji na furaha na makado na haiba. Harenge makado yale hayanike mwanamshe wahe ola na mapesa mendji hamwambiya ukana bo mwanamshe waha. Linu ndele funvu lahaho bo mwanamshe wahangu. Ola mwananya wa mbaba bo mwanamshe wahangu, hana la shetwani hastaghfiru Mnyezi Mngu, hariredjeza ila arudhi bo mwanamshe wahangu. Mwanamme wahe ola pvala haroha pvala hende zahe. Ye mwanamshe ola hatri hadisi hamwambiya ukana, yanu, rikana arudhi, ye mwananya mbaba hatru bo mdrumme wahangu, hende hafanya feiza ndrabo hamba ukana mbaba hatru hamhulize arudhi iyo. Na pvo izo ndrabo. Sasi hapvaha inu hastaghfiru Mnyezi Mngu haredjei pvo Mngu dju, hariredjeza ye haki yahatru linu ndele funvu lahangu bo mdrumme wahangu. Hamba kweli Mtrume swallallahu alayhi wa sallam mwenye hamba ukana, إنك لن تدع شيئا لله إلا أبدلك الله به ما هو خير لك منه. We kurantsi ndrongo hasibabu ya Mnyezi Mngu itso tsi ndo ukaya, Mnyezi Mngu yo uhubadiliya ya khairi raha na ila. Ye mwanamme ola ntsudjuwa nimswifiye. Namswifiyeni dje enamna yakaya hazidi furaha na imani na takwa na mahaba hosoni mwe mdrumshe wahahe. Ye mwanamme ola hatsaha ruhusa pvala hosoni mwe mdrumshe wahahe, harenge mapesa pvala hende haredjeza ola mdzadze wahahe ola mna riali ikao mdzadze wahahe haka hamnika hata hadisi hamwambia. Hasibabu nde ze dua ndjema zahaho bo mama, Mnyezi Mungu hanisikiniya hanifanyia irumbi. Hasibabu nde ze dua ndjema zahaho bo mama, ndjaparwa ni aibu. Wakaya karibu no heuha, ha furaha na raha. Zinu nde zilipvwa za haina mdru mwenye ikao yena imani. Na zinu nde zilipvwa za haina mdru mwenye ikao halola mdrumshe ikao ye uria Mnyezi Mungu. Haina wakati shetwani yadjoandza mdjebu hari ye mdrumshe ola ngutsodjo mwesheleza Mnyezi Mungu. Wewe ngawe djuma utuma za uharamu ili wende wahundre ze radhi zahe mdrumshe wahaho. Ngawe djuma utuma za uharamu ili wende wawashiye mdrumshe wahaho atsodja hahuono nayi. Nawe pvaho bo mdrumshe ngodjo ukana ye mdrumme wahaho ngudjo za uharamu, hupvazo za uharamu, nguhuliso za uharamu. Sha ngo umiyo hurenge za uharamu izo huzikaza pvo ziungo dju wahaho, huzitriya ho mbani haho, huziliso wana haho, sha kutsuriya le bala Mnyezi Mungu bahi, ngamdjo ufa mwone. Kayiri ola yalolwa ni mlimadji ulisiwa za uhalali raha nawe walolwa nola ufanyo hazi ya sirikali ulo djuma uranganya ye daula, uhuliso za uharamu na uhupvaza za uharamu na uhutumia za uharamu. Kayiri ola yalolwa ni taksimani yalisiwao za uhalali, raha nawe walolwa ni nyafulani udjua ukana ngufanyo hazi ya uharamu, udjona za uharamu, hahulisa za uharamu, hahupvaza za uharamu. Kayiri ola yalolwa ni taksimani ulisiwa za uhalali, upvaziwa za uhalali, rahana nawe walolwa ni nyafulani udjua ukana ze mali zahahe izo mali za uharamu. Ngodjo ukana ze mali zahahe nge djuma uranganyo wanadamu hauhufurahisha na ufurahishe dhul arhami yahaho. Ngodjo ukana nge djuma utuma za uharamu, ili yadje yahupvaze za uharamu, yahulise za uharamu, yahuwashiye majumba ya uharamu, ngotsongo huumiya haukana, yeza uhafilisha nde dunia inu, sha ngamdjo ufa mwone, ngamdjo uwaswili ho kaburini hunu. Kapvatsi mdru ulo hasara hama mdru udhulumu maraiya, hama mdru ukadamizo daula. Haina mwanadamu mwenye ufana dene baishwa riali ntsanu, ngudjo lembeziwa ho kaburini ho hata haina mwaha ze riali ntsanu zila zidjo ulipvwa, hau ye mwenye ze riali ntsanu zila yadjo usamihi. Hau hata haina mwaha ridjo ulawa ulemenguni sontsi piya rende pvo bangweni kiyama, Mnyezi Mungu yende yarihasibu. He masikini we udjua ukana mdrumme wahaho nge djuma utuma mali za uharamu ngo umiyo warenga wotsiyo ho mbani. He masikini we udjua ukana ngotumiwa mali za uharamu ne ngo umiyo. He masikini we udjua ukana ngopvaziwa nguo za uharamu ne ngo umiyo. He masikini we udjua ukana ngolisiwa mali za uharamu ne ngo umiyo. He masikini we udjua ukana ngohuliwa arudhi za uharamu ne ngo umiyo. He masikini we udjua ukana mdrumme wahaho ngudhulumu nyafulani na nyafulani. Sha izo zontsi piya kazi uhafilisha ukana wewe sha uhafilisha. Ngotsaho utukufu wa dunia sha ngamdjo uwaswili ho kaburini mwone.